Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing pemirsa lan lare-lare sedanten khususnya kelas 3 teng pundi mawon wontene, pripun kabare? Alhamdulillah kita sedanten masih diparingi sehat walafiat. Lare-lare kependak mali sareng Ibu Sri Rahayunani SPDSD saking SD Negeri Jagasatru Setunggal, Kecamatan Pekalipan, Kota Cirebon dalam program Belajar dari Rumah bersama Dinas Pendidikan Kota Cirebon dan RCTV Langka Padane. Lare-lare dinten niki Ibu badhe ngajaraken pelajaran bahasa Cirebon kelas 3 tema 2 pengalaman yang mengesankan sareng bakta materi unsur-unsur sing wonten teng lebete cerita pendek. Nah, lare-lare sampai dinten niki kita masih dereng saged kependak teng sekolah nggih, margi negara kita sampai wayah niki masih teng wonten teng pandemik COVID-19. Nah, seniki wonten adaptasi kebiasaan baru, nggih. Adaptasi kebiasaan baru niku usaha kita untuk mencegah virus COVID-19. Punapa sih Bu AKB niku? Nah, kita ningal video niki nggih. Belum hilang dari muka bumi, termasuk di negara Indonesia. Namun kita harus tetap beraktivitas secara produktif dan aman. Untuk itu, kita harus merubah kebiasaan hidup yang lama ke kebiasaan hidup yang baru di masyarakat, agar tetap produktif dan aman dari ancaman COVID-19. Yuk kita simak apa saja yang harus kita lakukan untuk menjalankan adaptasi kebiasaan baru ini. Masker menjadi sesuatu yang wajib untuk kita saat ini. Selalu gunakan masker ketika akan keluar rumah. Pastikan untuk selalu menjaga jarak dengan orang lain, minimal 1 meter untuk menghindari percikan droplet yang mengandung virus. Jangan lupa untuk rajin cuci tangan pakai sabun dan air bersih yang mengalir. Sediakan hand sanitizer di tas atau di kantong untuk antisipasi apabila tidak tersedia sabun dan air yang bersih. Pastikan untuk selalu mengkonsumsi makanan dengan gizi seimbang, rajin berolahraga, dan istirahat yang cukup. Hindari kontak tangan dengan orang lain, serta tidak bersalaman. Gunakan uang elektronik ketika akan bertransaksi. Pastikan untuk selalu melindungi anggota keluarga di rumah dari ancaman virus yang kemungkinan kita bawa dari luar rumah, dengan langsung mandi dan berganti pakaian bersih setibanya di rumah. Mudah bukan? Yuk bersama-sama kita putus mata rantai penularan COVID-19. Dengan melakukan adaptasi kebiasaan baru, maka kita akan melindungi diri sendiri, keluarga, dan seluruh masyarakat Indonesia. Adaptasi kebiasaan baru, produktif dan aman dari COVID-19. Nah, lare-lare niku adaptasi kebiasaan baru. Kebiasaan sing wawe boten dilakoni teng kita sedanten, tapi di era new normal niki kita kedah ngelakoni sing arane kebiasaan enggal wau nggih. Punapa mawon? Nggih, nomor setunggal ngangge masker nggih. Lamun badhe medal kita kedah ngangge masker. Kedua, bakta hand sanitizer. Ini untuk mengantisipasi barangkali tidak ada tempat untuk cuci tangan. 3, wekel cuci tangan ngangge sabun sareng toya bersih kang ngalir ya. Rajin mencuci tangan dengan sabun dan menggunakan air yang mengalir. Sekawan, jaga jarak sareng tiang sanes nggih. Lamun lare-lare dolan sareng rencang-rencang boten kenging parek-parekan nggih. Nomor gangsal
wangsul sing lelungaan kedah langsung siram sareng ganti baju kang bersih. Nggih. Kalau anak-anak habis bepergian, anak-anak langsung mandi dan ganti pakai pakaian yang bersih ya. Nah, terus apa lagi? Iya, masih wonten dahar-daharan kang bergizi lan ajak lalen olahraga kang teratur nggih. Nah, kebiasaan enggal niki supados kita sedanten terhindar saking virus COVID-19 nggih. Nah, sederenge belajar lare-lare ayo sampun siap dereng siap akan alat tulise nggih, buku, potlot, penghapus, LKS Bahasa Cirebon nggih dibuka. Lan ajak lalen jurnal harian diisi nggih. Sampun siap sedanten. Iya, pinter. Nah, seniki sederenge kita belajar, yuk kita baca doa krihin. Lenggahe kang sae nggih. Kita mulai berdoa. Doa sebelum belajar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. Artinya, aku rela Allah Tuhanku, dan aku rela Islam agamaku, dan aku rela Muhammad sebagai Nabi dan Rasul Allah. Ya Allah, tambahkanlah ilmu kepadaku dan berikanlah pemahaman kepadaku. Amin. Amin, amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan kita sedanten diparingi kemudahan. Nah, tujuan pembelajaran kita dinten niki nggih niku setunggal siswa saged ngejelasaken arti pengalaman. 2. Siswa saged nyebutaken macem-macem pengalaman. 3. Siswa saged mengidentifikasi unsur-unsur kang wonten teng cerita pendek. Sekawan, siswa saged nyebutaken latar tokoh lan amanat kang wonten teng cerita pendek. Nah, lare-lare niku tujuan pembelajaran kita dinten niki. Nggih. Nah, mau Ibu sampun nyebutaken, Ibu badhe ngajar punapa nggih? Ibu badhe ngajar tema 2, pengalaman yang mengesankan nggih. Coba sinten sing uning? Pengalaman niku punapa nggih? Ya, sinten Kang Uning? Ya, pengalaman yaiku kejadian kang dialami teng awak dewek lan sanese. Jadi setiap kejadian yang dialami oleh diri kita sendiri atau bersama dengan teman-teman itu yang dinamakan dengan pengalaman. Nah, lare-lare gadah boten pengalaman. Gadah kathah nggih pengalaman niku. Pengalaman niku bisa teng griya, sareng mama, sareng mimi, sareng kakang, sareng adik, nggih, saged oge teng sekolah. Nggih, tapi seniki mboten kenging teng sekolah, Bu. Nah, jadi pengalaman sareng sinten? Sareng rencang, nggih. Sinten sing uning ayo pengalaman niku wonten pirang-pirang macem. Yo, sing pertama pengalaman
kang nyenengaken. Nggih. Punapa ku pengalaman kang nyenengaken? Pengalaman kang nyenengaken nggih niku pengalaman yang membuat hati kita menjadi senang, hati kita gembira, bisa gemuyu ya. Itu pengalaman kang nyenengaken. Nah, yang kedua, wonten pengalaman kang nyedihaken. Punapa niku kang nyedihaken? Nyedihaken itu pengalaman kang gawe hati kita iku sedih, nelangsa, bisa nangis nggih. Itu pengalaman kang nyedihaken. Nah, Ibu gadah contoh pengalaman kang sedih. Coba ningal gambar teng televisi nggih. Wonten sinten niku? Wonten lare kang tiba sing sepeda. Sedih mboten lare-lare? Sedih, sikile janten lara ya. Nah, pengalaman niki pengalaman kang sedih. Masih wonten gambar malih. Nah, wonten lare siwek punapa niku? Sarean teng tempat sare nggih. Dipunapa tangane? Diinpus. Aduh melas. Lare niku siwek punapa? Nggih, siwek gering. Gering niku pengalaman kang sedih. Nggih, boten saged dolan, boten eca makan makanan sing enak-enak nggih. Nah, niku pengalaman kang sedih. Masih wonten. Wah, punapa niku? Wonten gambar. Napa nggih? Wonten omah tapi sing keton punapa gentenge bae. Berarti rumahnya pada kelem. Nah, berarti niku pengalaman kang sedih punapa? Musibah banjir. Nggih. Kita sedih mboten lamun kena banjir. Pasti sedih. Nggih. Umahnya jadi kotor, barang-barangnya jadi pada rusak sedanten. Nggih. Nah, wonten malih niki gambar bocah lanang. Kayak sedih pisan, gawa kertas nggih. Nah, lare niki kenapa nggih kok sedih? Oh, ternyata nilai ulangane cilik. Jadi sedih. Batur-batur kula nilai ulangane ageng. Kenapa nggih nilai ulangan kula cilik? Nah, itu contoh-contoh pengalaman kang sedih nggih. Nah, pripun Bu lamun pengalaman kang nyenengaken? Coba lihat gambar. Wonten gambar tuh. Nggih. Gambar teng tempat bermain. Coba ningal lare-lare seneng boten? Seneng pada gemuyu nggih, pada jingkrak-jingkrak nggih. Niku seneng boten? Seneng. Nah, niku pengalaman kang nyenengaken. Dolan sareng rencang. Coba dolane dewekan. Seneng boten? Kurang nggih. Seneng tapi kurang menyenangkan nggih. Nah, tapi lamun sareng rencang-rencang pasti lebih seneng nggih. Nah, malih niki wonten gambar keluarga. Keluarga Udin wonten Mama, Mimi, Udin lan Adi. Siwek punapa niku? Oh, siwek ngaji. Saged ngaji mboten? Saged nggih. Tapi ngaji sing nyenengaken niku nggih, ngaji kang sesarengan sareng keluarga. Nah, niku contoh pengalaman kang nyenengaken. Masih wonten pengalaman kang nyenengaken? Masih kathah Bu Guru. Nggih, punapa malih nggih? Wah, wonten lare bakta punapa niku? Bakta piala. Nah, lamun bakta piala berarti lare niku sampun punapa ayo. Iya, pinter. Tos milu lomba. Nah, wingi 17 Agustus ayo lare-lare lomba mboten? Lomba Bu Guru, kenging juara mboten? Nggih, wonten sing kenging, wonten sing mboten. Mboten punapa-punapa nggih. Milet lomba iku uga pengalaman kang nyenengaken nggih. Apa maning kita oleh juara lomba ya. Nah, sing kepapat. Nah, ini lare-lare pasti nih pernah ya. Wonten bolu, wonten balon, wonten rencang-rencang kata
Punapa niku? Siweg ulang tahun. Nah, niku pengalaman kang nyenengaken uga. Nah, seniki saking pengalaman-pengalaman kang nyenengaken niku wonten boten pengalaman sing selalu diingat teng ati, boten ilang-ilang. Nah, niku pengalaman yang berkesan, ya. Pengalaman berkesan iku pengalaman kang boten saged diilangaken, nggih. Sampai lare-lare ageng pengalaman niku inget mawon, nggih. Contohnya misalnya melu lomba oli juara kan berkesan, sampai lare-lare ageng lare-lare saged cerita sareng rencang-rencang mengkine nggih. Oh, kula pernah loh melu lomba terus kenging juara. Nah, itu pengalaman yang berkesan. Nah, anak-anak, banyak orang mengatakan bahwa pengalaman niku guru kang paling sae. Leres mboten sih? Coba tadi wau contoh wonten lare kang ulangane cilik nggih. Misale Andra nilai ulangane cilik. Waduh, Andra kan sedih nggih. Andra sedih pripun nggih? Kok batur-batur nilainya ageng. Nah, pengalaman sang yang sedih niku saged dijadiaken guru nggih. Ah, saya harus rajin belajar, ya. Saya harus seperti teman-teman. Nah, berarti itu guru yang saya kan menjadikan Andra anak yang rajin belajar. Nah, wonten malih mau tiba sing sepeda. Fahri dolanan sepeda tiba. Berarti Fahri kurang napa niku? Kurang hati-hati. Nah, berdasarkan pengalaman itu, maka Fahri akan lebih berhati-hati. Ya. Nah, lihat pengalaman, ya, pengalaman guru yang paling sae, unggal pengalaman kang dialami pasti ngadahi hikmah sareng pelajaran, ya. Jadi kalau kalian mengalami pengalaman yang sedih, ya, pengalaman yang sedih, kalian jangan putus asa, nggak boleh patah semangat. Justru pengalaman itu kita jadikan, ya, kita jadikan apa nih? Ah, saya harus bisa, ya. Nah, itulah pengalaman guru kang paling sae, ya. Nah, anak-anak, Ibu masih ada lagi materi yang lain, ya. Tapi setelah jeda berikut ini, sampun teng pundi-pundi nggih, tetep teng riki teng acara program belajar dari rumah bersama Dinas Pendidikan Kota Cirebon lan RCTV Langka Padane. Hai lare-lare, kependak malih sareng Ibu. Masih sumanget mboten? Pasti masih sumanget. Yuk, supados kita tambah sumanget, kita tepuk ceria. Saged mboten? Yuk pada ngadeg. Kita badhe tepuk ceria krihin. Yuk, tepuk ceria. Ceria. Oh, pinter. Sampun ceria sedanten, sampun sumanget. Nggih, hebat. Lare kelas 3 emang jempol. Nah, lare-lare masih inget tadi Ibu ngajaraken punapa? Nggih, Ibu ngajaraken pengalaman. Pengalaman niku guru kang paling sae. Nggih. Jadi lare-lare lamun gadah pengalaman niku dijadiaken pedoman nggih. Ah, untuk memperbaiki diri kita harus bagaimana? Kalau pengalaman seneng, bisa nggak Bu pengalaman seneng dijadikan guru kang paling sae? Bisa. Kamu dapat juara. Berarti kamu harus lebih lagi, lebih semangat lagi supaya juaranya tetap kamu dapat, ya. Nah, baik. Nah, pengalaman-pengalaman niku lare-lare saged kita jadiaken cerita. Ceritanya mboten usah kang panjang-panjang. Ini ku cerita pendek. Ayo,
Sinten sing rajin baca? Iya. Wah, pinter-pinter. Kelas 3 pinter rajin bacae. Baca cerita pernah? Pernah. Nah, punapa sih cerita pendek niku? Ya, cerita pendek. Nah, cerita pendek niku salah sawiji bentuk prosa kang ceritae pendek sareng gampang dipahami. Pernah kan baca cerita pendek? Iya. Nah, gampang kan memahami ya? Gampang, sebab ceritanya beli dawa-dawa, ceritanya pendek. Ya. Nah, ciri-ciri cerita pendek. Lare-lare saged ndamel cerita pendek. Punapa sih ciri-ciri ya Bu? Nah, ciri-ciri cerita pendek. Setunggal, jalan ceritae pendek, boten panjang-panjang. Kali paling akeh ana sedasa ewu tembung. Paling banyak ada 10.000 kata, ya, itu cerita pendek. 3, sifatnya fiktif. Fiktif itu bukan kenyataan. Tapi kalau kalian mau membuat sebuah cerita pendek yang nyata, seperti tadi berdasarkan pengalaman, saged mboten Bu? Saged, kenging Bu, kenging. Nggih. Sekawan ngan gadah setunggal alur cerita. Jadi ceritanya cuma satu, tidak kemana-mana, ya. Gangsal ceritane tentang urip sedinten-dinten, ya. Cerita pendek itu menceritakan tentang kehidupan kita sehari-hari. Nah, 6, penokohan ceritane sederhana. Jadi tokohnya mboten usah kata-kata. 2, 3 sekawan sampun cukup nggih penokohane. Nah, lamun kita badhe ngedamel cerita pendek, wonten unsur-unsur sing wonten teng cerita pendek. Punapa mawon? Nah, wonten setunggal wonten tema, 2 tokoh, 3 latar, sekawan amanat atau pesan. Punapa Bu niku Bu? Tema niku Bu. Nah, kita badhe belajar memahami unsur cerita, ya. Tadi Kang Setunggal punapa? Tema. Tema niku punapa nggih? Tema adalah inti saking jalane cerita. Cerita pendek niku temanya punapa? Tema persahabatan kah? Tema tentang kejujuran kah? Tema tentang kenakalan kah? Boleh, ya. Itu tema inti saking jalane cerita. 2, tokoh. Sanes tokoh nggih, tokoh. Tokoh niku pelaku ingkang wonten teng lebete cerita, nggih. Nah, terus wonten punapa malih? Latar. Nah, latar niku punapa? Latar tempat kejadiane cerita. Latar niku wonten macem-macem nggih. Latar tempat niku tempat kejadiane cerita. Wonten malih latar waktu. Latar waktu itu waktu kapan kejadian sing wonten teng cerita pendek niku. Nggih. Nah, sing sekawan amanat. Amanat niku punapa? Amanat adalah pesan moral ingkang wonten teng lebete cerita. Jadi penulis ingin menyampaikan, ya, pembaca itu harus bagaimana. Itu namanya amanat, pesan moral yang terdapat di dalam cerita pendek. Ya. Nah, ya, di dalam tokoh itu ada 2 watek, ya. Pasti ada yang jelek, ada yang baik. Nah, watek tokoh wonten kalih. Protagonis sareng antagonis, nggih. Protagonis niku adalah tokoh kang sifate sae. Contohe punapa? Ya, contohe jujur,
sopan, pinter, terus punapa? Ramah. Nggih, boten sok nyewot-nyewot. Niku watek tokoh protagonis ya. Yang kedua, watek tokoh antagonis. Antagonis adalah tokoh kang sifate jahat. Wonten boten tuh teng cerita pendek sing sifate ku sok nyewot-nyewot ya, pemarah. Nggih, wonten sing sifate ku boten boten gelem dolan sareng rencang, sombong. Wonten kan? Nggih, sombong, pemarah, sok ngebohong. Nah niku sifat-sifat sing kepripun? Sifat-sifat kang jahat. Nah, ayo lare-lare pengen gadah watek sing protagonis atanapi antagonis. Iya, pinter. Pasti pengen gadahi watek kang protagonis, nggih, kang sifate sae. Nah, niku watek tokoh. Seniki kita ayo belajar ngilari unsur-unsur sing wonten teng lebete cerita pendek ya. Apa aja sih Bu yang ada dalam cerita pendek itu? Tentunya kalian akan mencari apa? Temanya apa? Tokohnya siapa? Latarnya di mana dan kapan? Dan amanat cerita itu adalah apa? Yuk kita belajar ngilari unsur-unsur sing wonten teng lebete cerita pendek. Ibu gadah cerita pendek. Nanti lare-lare rungokaken nggih. Simak dengan baik-baik. Si dodol numpak angkot. Ceritane ana bocah arane si dodol. Sekolahe kelas 3. Ngomongnya sopan, nganggo basa krama utawa bebasan baik. Otake pinter, sering juara kelas. Tapi kadang-kadang bakal kepepet, otake luru akal supaya masalah sing diadepi dadi beres. Sawiji dina si dodol balik sekolah numpak angkot. Ongkos angkot 1.000 perak. Rupane ning kantong klambi si dodol mung ana duit 500 perak. Sebabe wis kanggo jajan es. Si dodol mikir, priben carane bisa numpak angkot tapi cukup bayar 500 perak. Sewaktu angkot lewat, si dodol ngandeg. Angkote mandeg. Si dodol numpak angkot. Senajan angkot masih kosong, si dodol beli manjing. Dheweke ngadeg bae ning lawang. Sikil siji napak ning jero angkot, sikil siji maning metu. Weruh kaya konon, supir angkote ngomong. Tong, manjing bae ndodok. Nggih Pak Supir, kesuwun. Bokonge kula siwek lara, dados kula ngadeg mawon. Ya wis, ari beli bisa ndodok mah, beli apa-apa. Tapi sikil sijina aja metu. Napa kabeh bae di jero? Boten napa-napa Pak Supir. Boten napa-napa Pak Supir, kula pengen kena angin, jagate panas ki. Sampai wis tekan ning alamat umahe, si dodol ngandegaken angkot. Gagian bae supire ngerem angkot. Si dodol mudun, terus bayar ning supir 500 perak. Tong, baka bocah sekolah mah ongkos 1.000, dudu 500. Punten Pak Supir, kula bayar gang 100. Soale badan mung mlebet setengah. Upami mlebet sedanten, kula bayar 1.000. Matur kesuwun Pak Supir, sampun nganter kula. Supire mlongo bae. Dheweke heran, ana bocah cilik bisa ngomong krama utawa bebasan. Sopan pisan. Senajan bayare kurang, akhirnya supir maklum bae sembari gemuyu. Penumpang uga melu gemuyu. Nah, lare-lare niku cerita pendek. Nggih, cerita pendek sing mau dirungokaken. Lucu boten lare-lare? Lucu. Nggih, jadi jenis cerita niki cerita humor, cerita kang lucu. Punapa sih gawe cerita niku lucu?
Iya, si dodol boten manjing teng angkot. Sebabnya pun apa je? Ya, bokongnya lagi lara, pantate siwek sakit, lagi sakit. Ya, nah itu yang membuat cerita itu menjadi lucu. Nah, anak-anak sudah paham tentang cerita pendek ini? Ya, menceritakan tentang apa anak-anak? Ya, menceritakan tentang anak sekolah yang bernama si Dodol. Ya, Dodol itu anak kelas pinten? Kelas 3. Dia mau pulang sekolah tapi ongkosnya kurang. Kenapa kok bisa kurang? Karena si Dodol sudah jajan es. Nah, boleh tidak anak-anak kalau uang buat ongkos kemudian buat jajan? Sebetulnya itu tidak boleh. Tapi Dodol tidak putus asa. Bagaimana ya supaya saya bisa pulang, bisa naik angkot walaupun uang saya cuma 500 ya. Akhirnya itu tadi akalnya si Dodol. Ah, saya mau naik angkot tapi badan saya setengah aja yang masuk. Yang masuknya biar gelantungan di luar angkot ya. Boleh nggak? Tidak boleh, itu anak-anak sangat berbahaya ya. Nah, lari-lari sudah paham kan cerita yang tadi didengarkan? Yuk sekarang kita belajar mencari unsur-unsur yang ada dalam cerita tadi. Supaya mudah, Ibu pandu ya dengan beberapa pertanyaan. Nah, jawab pitakonan teng handap niki. Setunggal, sapa bae tokoh kang ana ning cerita? Ayo, masih ingat siapa saja tokoh yang ada dalam cerita? Iya, pinter, si Dodol lan Pak Supir angkot ya. Iya, berarti sedang bertanya tentang siapa tadi? Tokoh dalam cerita. Nomor kali, kejadian ning ceritaku tempatnya ning endi. Berarti kita sedang mencari unsur cerita apa itu anak-anak? Kita sedang mencari unsur cerita latar. Ya, tempat kejadian. Ayo, tempat kejadiannya teng pundi? Iya, pinter. Tempat kejadiannya teng angkot. Ya. Nomor 3, kepripun watake si Dodolku. Nah, si Dodol iku bocahe sopan, pinter, lan akeh akale mun ngadepi masalah. Jadi niki kita sedang mencari apa tuh? Watek tokoh ya. Watek tokoh si Dodol berarti protagonis atanapi antagonis. Ya, watek si Dodol niku protagonis. Soalnya bocahe pinter. Tapi wonten antagonisnya boten Bu. Wonten. Tadi si Dodol numpak angkotnya beli gelem manjing kabeh. Nah, itu perbuatan yang tidak boleh dilakukan oleh kita semua. Ya. Sekawan, kapan kejadian cerita niku? Ayo, kita siwek milari napa? Iya, masih milari unsur cerita pendek latar. Tapi latar pun apa? Latar waktu, nggih. Lamun wonten kata kapan, maka itu adalah menunjukkan waktu, ya. Waktunya kapan tuh kejadian cerita mau? Ya, cerita mau balik sekolah. Ai balik sekolah berarti isuk, awan, sore, atanapi bengi. Ayo. Iya, latar waktu ngeniku awan ya. Gangsal, apa amanat cerita si Dodol numpak angkotku? Nah, amanatnya pun apa? Pesan morale pun apa niku? Iya, pesan morale tuh aja gampang nyerah, bakal ngadepi masalah ya. Jadi kita harus selalu berusaha. Kita menghadapi masalah, kita berusaha supaya kita bisa menyelesaikan masalah tersebut. Yang kedua,
kita kedah sopan santun ning sapa bae ya. Tadi si Dodol sopan teng sinten? Teng bapak supir. Nah, karena si Dodole sopan santun, bahasae sae, akhirnya supirnya nyewot boten. Malah supirnya jadi heran, kegugu ya, deleng bocah cilik je bisa ngomong bahasa bebasan. Akhirnya si Dodol selamat dugi tenggeria boten pegel nggih, walaupun ongkosnya kurang. Nah, itulah unsur-unsur sing wonten teng cerita pendek. Pinter lare-lare nggih sampun saged ngilari unsur-unsur sing wonten teng cerita pendek. Nah, lare-lare tadi si Dodol numpak angkot bayare pinten nggih? 500. Nah, 500 sinten sing uning yatra duit kang 500 ku sing kepripun nggih? Nah, Ibu gadah gambar. 500 nomor 1 gambar duit apa itu? 500. 500 bebasane gangsal atus. Gambar sing kedua, gambar duit pinten? 1000. Nah, 1000 bebasane angger 1000. Yang ketiga, gambar yatra pinten niku? 2000. 2000 bebasane pun apa? Kali 1000. Sing sekawan gambar duit 5000 bebasane gangsal 1000. Sing terakhir 10.000 bebasane sedasa 1000. Sampun ngertos nggih? Nah, kita kedah ngangge bahasa kang sopan bebasan nggih. Nah, lare-lare sampun paham sedanten materi sing Ibu jelas akan dinten niki. Alhamdulillah lare-lare sampun paham sedanten nggih. Nah, seniki kita baca kesimpulannya. Kesimpulannya sing setunggal, pengalaman niku guru kang paling sae. Nggih, dengan melihat pengalaman kita bisa memperbaiki diri kita sendiri. 2, pengalaman niku wonten kang nyenengaken, nyedihaken lan ngesanaken, mengesankan yang tidak akan lupa, tidak akan hilang dari ingatan kita. Itu pengalaman yang mengesankan. Dan yang ketiga, unsur kang wonten teng lebete cerita nggih niku tema, tokoh, latar sareng amanat. Sampun paham sedanten? Iya, pinter. Kelas 3 memang hebat ya. Walaupun kalian belajarnya dari rumah, tetap semangat ya. Ya, tetap kita harus menjaga kesehatan kita ya, agar kita tetap sehat selalu. Nah, anak-anak, pelajaran kita dinten niki Ibu cukup akan sampai seniki krihin nggih. Mungkin kita kependak malih sareng pembelajaran jarak jauh dalam program belajar dari rumah bersama Dinas Pendidikan Kota Cirebon lan RCTV Langka Padane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.